Владимир Путин Аԥсныҟа даауеижьҭеи ԥшьынтәуп. Урыстәыла Ахада уажәы аусутә визитла ареспублика иаҭаара зегь раԥхьа иргыланы аполитикатә ҵак ду амоуп, адунеи аҿы имҩаԥысуа агеополитикатә еиҿагыларақәа рганахьала уахәаԥшуазар. Убри азоуп Рауль Ҳаџьымбеи иареи хаҭалатәи реицәажәараан Владимир Путин инаҵшьны изиҳәаз, ҳаԥхьаҟагьы Урыстәыла Аԥсны ашәарҭадареи ахьыԥшымреи иргарантны иаанхоит ҳәа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра раԥхьаӡа иазхазҵаз атәыла ажәҩахыр ӷәӷәа араҟа ишаҳныруа. Аԥсны, Урыстәыла еиԥш, аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны ахахь иагаз адҵақәа зегьы шынанагӡо. Уи арҵабыргуеит Аԥсни Урыстәылеи агәабзиарахьчарақәа рминистрцәа Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини иалархәны амедицинатә гаԥсеи Урыстәыла ахәышәтәырҭақәа рҟны ачымазцәа ацхыраара рзыҟаҵареи рзы аиқәшаҳаҭра рнапаҵаҩра. Уи рхы иадырхәоит Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа. Владимир Путин убасгьы ихы алаирхәт асоциалтәи аекономикатәи зҵаарақәа ирызкны Пицунда имҩаԥысыз Аԥсны аиҳабыра реилатәара. Иахьа имҩасыз аиԥылара даара ҵак ду ауп, ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟа аҿиараҿы иахьа иҳамоу аҩаӡара иҵегь арӷәӷәара, Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, ҳаибабара, ҳаимадара, ҳаусеицураҿы ихадаранаҵаны иалукааратә иҟоуп иахьатәи рнапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра, избанзар ари аиқәшаҳаҭра иаҳнаҭоит алшара бзиақәа, ҳауаажәлар ақьымцхыраара роура Урыстәыла еиуеиԥшым ахәышәтәырҭақәа рҿы. Ари аиқәшаҳаҭра акыр шықәса ҵуан аус адулара ҳаҿижьҭеи, ҳазыԥшижьҭеи, иахьа ишыжәбаз еиԥш, аиқәшаҳаҭра аҳәынҭқарра ахадацәа рхалархәны анапаҵаҩра мҩасит, ҳминистри Урыстәыла аминистри анапаҵаҩит. Сгәы иаанагоит, дук мырҵыкәа ари аиқәшаҳаҭра аусура иалагоит, ари ашықәс нҵәаанӡа иҳауеит алшара, иахьа ҽазнык еиҭасҳәахуеит, уи аԥхьангьы исҳәахьан, иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа алшара ҳнаҭомызт, ачымазара змаз зегьы ара Аԥсны иахәҭоу ацхыраара рыҭара. Џьоукы ижәдыруеит ибзиан, ари ҳамҳәаргьы залшом, Қырҭтәылаҟа рхы дырхон. Иахьатәи ҳаиқәшаҳаҭра иаҳнаҭоит алшара, Урыстәыла еиуеиԥшым ахәышәтәырҭақәа рҿы иаҳҭаху ацхыраара ҳарҭаратәы даара ҵак ду ауп ҳәа изысԥхьаӡоит. Рауль Ҳаџьымбеи Владимир Путини Пицунда еицыҟарҵаз аҳәамҭаҿ даҽазныкгьы идырҵабыргит, ҩ-ҳәынҭқаррак русеицура маншәалан ишымҩаԥысуа ахырхарҭақәа зегьы рҟны. Наши встречи носят регулярный характер, что свидетельствует о привилегированном характере межгосударственных отношений Абхазии и России, о прочных связях союзничества и стратегического партнёрства между нашими государствами и народами. Нынешняя встреча с президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным традиционно прошла в дружественной и конструктивной атмосфере, была чрезвычайно полезной с точки зрения общих интересов Абхазии и России. Мы обсудили все наиболее важные вопросы двусторонней повестки дня. Конечно, в первую очередь мы обсуждали вопросы социально-экономического развития Абхазии. Как известно, Российская Федерация оказывает большую финансовую помощь по линии инвестиционной программы и по другим каналам, что позволяет нам реализовывать значимые инфраструктурные проекты, развивать экономику, строить дороги и коммуникации, возводить объекты социальной значимости. В нынешнем году объём финансирования в рамках инвестиционной программы превысит 2,5 миллиарда рублей. Мы с президентом Абхазии провели действительно обстоятельные, в доверительном ключе переговоры. 9 лет назад, как известно, после драматических событий Россия признала независимость Абхазии и Южной Осетии, и с тех пор проделана большая работа и достигнуты значимые результаты в вопросах укрепления государственности республик. Абхазия — важный партнёр и союзник России, с которым нас объединяют общая история и духовное родство. Россия будет и дальше содействовать социально-экономическому развитию Абхазии, надёжно обеспечивать её безопасность, оказывать всемерную политическую поддержку. Со своей стороны, абхазское руководство предпринимает последовательные шаги, нацеленные на упрочение международно-правового статуса республики. Отмечу, что в рамках тесного партнёрского диалога успешно развивается взаимодействие по линии министерств и ведомств, парламентов, институтов гражданского общества. Набирают силу межрегиональные связи и контакты, гуманитарные контакты. На сегодняшней встрече особое внимание было уделено вопросам становления Абхазии в качестве современного государства с эффективной самодостаточной экономикой. На создание условий для долгосрочного устойчивого роста нацелена и инвестпрограмма, о которой только что президент говорил. Объём её финансирования составляет на 17-19 годы около 6 миллиардов рублей. Россия традиционно является основным экономическим партнёром республики. Владимир Путин Аԥсны иусутә визит анхыркәшаха, Рауль Ҳаџьымба ааԥхьара ииҭеит самбо азы Шәача имҩаԥысуаз атурнир ахь. Главный бой идёт с левой стороны. Шәача дара дырԥылеит Урыстәыла аԥыза-министр Дмитри Медведев. Атурнир аҟны еицлабуан Урыстәылеи адунеи аҿы еизгои ркомандақәа ирылоу аспортсменцәа. Ҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа реиԥш арҭ аицлабрақәа ирыхәаԥшуан еицырдыруа ахокеи асыҩцәа Александр Овечкин, Евгени Малкин, Павел Буре. Уаанӡа Шәача имҩаԥысуаз ари атурнир Владимир Путин ицахәаԥшхьан Ҟазахстани, Азербаиџьани, Ермантәылеи рхадацәеи, иара убасгьы еицырдыруа аҟазара аусзуҩцәеи аспортсменцәеи. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.